nya. Aduh. Aduh. Kehujanan, bro. Lihat. Mendungnya. Aduh. Kayak apa ini, bro? Mudah-mudahan habis hujan ada ikannya mau makan. Rezeki tidak kemana-mana. Aduh, hujanan, bro. Tuh mendungnya. Oke lah kalau begitu. Mantap. Tetap gaskan terus. Biarpun hujan. Nah kan bilang lupa jeda tadi. Sih nggak nyangka di sini. Dia ngejar kan. Nggak apa-apa. Jajan lain itu juga. Itu sudah di sini nah. Iya. Mantap. Mocel, bro. Aduh. Masih ada. Lain, ya, tapi lain. Di sini nah. Nyambarnya di mana tadi? Di sini pas. Oh, yang nyambar kod Yang tadi tinggal ribut. Waduh, si banyak situ. Lagi situ aja pindah kamera. Nggak kelihatan lagi. Nggak kelihatan. Aduh. Kiraling. Nyambar di tadi nyam. Hah? Ada nyambar di tadi. Nyambar di atas ya? Ini nyambar lagi tadi. Nih. Aduh. Nah. Mantap. Situ semua ngumpul lagi. Tinggi dia. Alhamdulillah. Aduh. Kameranya ya. Susah. Aduh. Bawa dia ya. Langsung dari nyambar di atas. Aduh. Nyambar di atas. Iya. Wih, nyangkut nama. Ngeri betul ngelawan dia. Alhamdulillah. Sampai kedengaran sambarannya. Itu. Aduh, strike, bro, strike. Aduh. Strike perdana ini. Coba ke sana ya.
Itu jelek aja. No. Strike bro, strike. Oh, paling mancing strike bro ya. Mantap bro, kita bro Kan ya. ngeri betul. Mantap bro. Alhamdulillah bro. Baik lagi bro ya. Nih bang bot. Yos gandos bro. Mantap. Ya, pada mancing bro ya. Mudah-mudahan sukses selalu untuk semuanya. Mohon di subscribe bro ya. Mantap. Loh kemarin yang kurekam itu tidak masuk ya. Yang aku bilang di subscribe itu kan. Ada ya. Untung strike-nya bagus. Dapat. Gue enggak selesai lagi. Tinggal cerita. Kita ini kalau ceritaan apa lenga-lenga pasti strike tadi. Cerita lenga-lenga. Dia enggak mau kalau kita Tipisnya bro, gambarnya kocolan. Kocolan. Oke lah, mantap kalau gitu.